Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 1, fectorau 4, pellterau. Darganfod onglau lem. Fydd y fformwla yma bob amser yn rhoi'r ongl lem rhwng dau fector A a B. Dech yn ni atgoffa'n unen. Rydw wedi gweld sut mae lluoswm sgiler yn rhoi'r ongl rhwng cyfeiriadau'r fector. Felly A dot gyda B yn cael ei roi fel maint A lluosi maint B lluosi cos yr ongl rhwng y cyfeiriadau. Felly ail drefnu hwnna, a ni'n cael cos B yn hafel i A dot B dros maint y ddau fector. Os yw A dot B yn positif, bydd theta yn ongl lem rhwng y ddau fector, felly theta yn hafel i alfa, felly cos theta bydd fel mae'n dod. Os yw A dot B yn negatif, bydd theta yn ongl a aflem, felly mae'r rhaid cymeriad y positif, cymeriad hwnna o 180 i gael alfa, a cos o 180 minus alfa, minus theta, gyda ni wedyn, yn rhoi minus cos theta, felly ni angen cymeriad minus gwerth minus sy'n rhoi ni positif. Felly cymeriad y positif os yw'r ongl yn, os yw'r ongl yn aflem, ni angen cymeriad positif hwnna i gael yr ongl lem sy'n rhwng y ddau fector mewn gwahanol cyfeiriadau. Y pellter perpendicular rhwng pwynt a llinell. Felly, os gen gyda ni bwynt, PQR, wedi dynodi gan P, a'r llinell sy'n cael ei ddynodi gyda R, yn yr hafel i A, B, C, pwynt penodol, plus S, lluosi U, V, W, y cyfeiriad. So, R yw ffector safle unrhyw bwynt ar y llinell, a ni angen y pellter perpendicular rhwng y pwynt a'r llinell. Felly dyna'r pellter ni angen. A'r pellter ni angen yw A, P, sain yr ongl alfa sy'n rhwng A, P a chyfeiriad y llinell. Sain achos ni gyferbyn dros yr hypotenews, felly lluosid yr hypotenews, a ni'n cael bod D yn hafel i A, P, sain alfa. Lluniwch fraslin. Mae'n ddefnyddiol i weld beth sy'n digwydd i'r fectorau yma. A'r ongl lem alfa ni angen rhwng y fector A, P a'r fector sydd â gyfeiriad y llinell. Felly ni angen yr ongl lem, felly cymeriad y positif er falle bod y cyfeiriad y ddoena yn negatif. Felly, os cymerwn ni enghraifft na ar y pwynt 5, 4, minus 2, a'r llinell, ni angen y pellter rhwng y pwynt yna, a llinell sy'n mynd trwy y pwynt 1, 2, 0 a 4, 0, 1. Felly dyna'r pellter ni angen. A P, ni'n gallu ddod o hyd iddo gan bod ni'n gwybod cyfeswyr yna ar ddau ohonyn nhw. Felly mae A i P, sef P tynnu A, yn mynd i fod yn 4, 2, minus 2. Mae gyda ni cyfeiriad ar gyfer rhwng A a B. Ni'n gallu gweld bod hwnna yn 4, minus 1, 0, minus 2 a 1, minus 0, sef y fector yna. Felly dyna chyfeiriad y linell. A ni angen nawr y pellter D. Felly ni angen yr ongl nesaf, ni angen yr ongl lem sy'n rhwng A, P ac A, B. Felly mae eisiau ni wneud lluoswm sgiler ar y top rhannu dy maint y ddau fector ni angen. A mae hwnna'n dod â ni at lluosi'r I, y J a'r K ar y han a dyno, a ni'n cael ail isradd 24 am yr un gyntaf
a ail isradd 14 am yr ail i. 4 sgwâr plus 2 sgwâr plus minus 2 disgwyrio yn rhoi ail isradd 24. 3 sgwâr plus minus 2 disgwyrio plus 1 sgwâr yn rhoi ail isradd 14. A mae hwnna'n rhoi ni 6 dros ail isradd 24, ail isradd 12. Felly mae'r ongl tua 70.89. Peidwch y tal grynu, cydwch ei werthau achos ni angen defnyddio hwnna nawr. Felly ni angen y pellter sy'n ap sain yr ongl rhwngddy nhw sy'n rhoi ni ail israd 24 am ap, maint ap, a sain yr ongl yna a ni'n cael 4.629 ar gyfer y pellter rhwng pwynt a llinell. Ydrychwch chi ar enghraifft 5 ar y fideo fectorau 2, wylwch ddill arall i ddarganfod y pellter lleiaf rhwng pwynt a llinell. Pellter perpendicular rhwng 2 linell sy'n paralel. Darganfyddwch y pellter perpendicular rhwng y 2 linell yma yn fanwl gywir. Felly, mae'r llellau yn paralel gan fod cyfeiriad y ddau yw'r unna a mae un yn lluosom o'r llall, felly maen nhw'n paralel. Y cyfeiriad chi'n edrych ar. Felly dyna un a dyna un arall. Mae'r un gyntaf mynd trwy'r pwynt 15-2 a'r ail un yn mynd trwy'r pwynt 393. Mae ddau fector cyfeiriad yn ni angen y pellter rhwngddyn nhw. Pellter yn mynd i fod yn perpendicular. Felly, os cymerwn ni un o'r llinellau i ddod o hyd i'r ongl, ni angen A i B, bydd yr hypotenews, lliosid y sain alfa, chan ni mo'n gyferbyn. Felly, A i B, felly B tynnu A, yn mynd i rhoi 2, 4 a 5 i ni. B tynnu A. Yr onglem rhwng y cyfeiriad 2, 4, 5 ac 2, 3, minus 2. Sef cyfeiriad yr un gynta. Yw felly lliosom sgiler y 2 ar y top. Rhannu dy maint y 2. A ni'n cael 6 ar y top. 2 llios i 2. Plus 4 llios i 3, plus 5 llios i minus 2, yn rhoi 6 i ni. Ar y gwylod, ail israedd 45 ar gyfer maint y fector yna, a ail israedd 17 ar gyfer maint y fector yna. A gan bod y cwestiwn wedi gofyn i ni am ateb manwl gywir, dyn ni ddim yn gallu defnyddio digolion. Os fydde fe ddim, gallen ni nawr fod wedi dweud bod alfa yn 77.47 a bod ni'n lle gweithio mas D yn hafel i 6.548. Ond ni angen ateb manwl gywir. Felly mae cos alfa yn hwnna, ni'n lle defnyddio y ffaith yna i ddod o hyd i sain alfa, neu ni'n lle wneud triongl Pythagoras i ddod o hyd, ond y bethau hwn yn fe, i ddod o hyd i sain alfa. Felly mae 1 minus hwnna disgwyrio yn rhoi 36 dros 765 yn rhoi ni 81 dros 85. Felly mae sain alfa yn ail isradd hwnna. Ni angen AB lliosi sain alfa. Felly AB oedd ail isradd 45, maint AB, sain alfa yn hwnna yn rhoi ni ateb manwl gywir heb ddigolion. Nesa, y pellter perpendicular rhwng 2 linell sgiw sydd ddim yn mynd i gwrdd. Ystyriwn y broblem o ddarganfod y pellter byrraf rhwng 2 linell sgiw. Gadewch i'r hafaliadau'r llinellau fod yn R yn hafli A plus S i bedol. R yw'r pwynt cyffredinol ar y linell. A yn bwynt penodol i bedol cyfeiriad y linell, a'r ail un yn B, R yn hafli B, P
plus t, lle os i fi. Fi bydd y gyfeiriad. Cymerwn fod y fector n yn perpendicular i'r ddau u a v. Felly bydd n gyda ni yn y cyfeiriad, wel yn parallel i hwnna. Os yw p a q yn bwyntio ar y llinellau l1 a l2 yn ôlau trefn, sy'n agosach at ei gilydd, so p a q yw'r pwyntiau le ni angen ffindo'r pellter. P yw troed y perpendicular o q i'r linell l1, felly mae QP yn perpendicular i bedol, a Q yw droed perpendicular o'r pwynt P i'r llinell L2. Felly mae PQ yn perpendicular i V. Felly mae'r vector PQ yn mynd i fod yn lluoswm o'r vector N. Mae'n paralel i'r vector N, felly bydd yn lluoswm o'r vector N. Felly, so mae PQ yn mynd i fod yn rhyw rif lluosi N. A'r PQ ni angen dod o hyd iddo. Gan fod P ar y linell L1, mae yna werth S fel bod O i P yn y werth yna. A wedyn ni ar y linell Q ar y linell L2, mae yna gwerth T fel bod O i Q yn hafal i hwnna. Nawr, felly ni angen P i Q, felly minus O i P a plus O i Q, sef minus yr hafaliad gyntaf plus yr ail hafaliad, lluosi mas, a ni'n cael minus A, minus S U, plus B, plus T V. Ni angen K dot N, KN dot N, felly PQ yw KN, PQ yw hwnna yn y bracet, ni moyn dotio hwnna gyda N, lluosiad scalar gyda N, felly lluosi bob term yn y bracet gyda N, felly minus A dot N, minus SU dot N, plus B dot N, plus TV dot N. Nawr, mae n dot n yn maint n disgwyrio. Mae n yn perpendicular i u ac i v, felly mae u dot n a v dot n yn hafl i 0. Felly mae gyda ni nawr n dot n yn n sgwâr, a mae minus a dot n plus b dot n, lle cymeru'r yna mas, a ni'n cael bod k nawr, gwerth k, yn hafl i b minus a dot n rhannu dy n disgwyrio. Felly mae pq yn k dot n, felly hwnna lluosi n yn rhoi yn ni y term yna, a mae'r n, un o'r n sy'n mynd i gynslo. Felly mae gyda ni'r mynegiad yna sy'n cael ei roi i chi'n y llyfrin fformula. Dewch i ni gael sy'n mynd gweithio. Felly mae dau linell gyda ni. Linell perpendicular sy'n liosom o n. Ni angen dod o hyd i n sy'n perpendicular i u a v. A wedyn defnyddio'r fformula yma sy'n cael ei roi i chi'n y llyfrin fformula. Felly dewch i ni gael enghraifft. So dwy linell gyda ni. Dyna'r peth sy'n cael ei roi chi yn y llyfrin fformula. Dyna'r ddwy gyfeiriad. I ni angen dod o hyd i n iddo. Dyna'r pwynt A a B. Felly mae n angen bod yn perpendicular 2, 3, minus 2 ac i 1, minus 1, 2. Felly galw fe'n alpha, beta, gamma. Lluosi fe mas ar gyfer y llinell gyntaf a'r ail linell. Mae gyda ni hafliadau cydamserol. Ni angen rhoi'r ein yn hermau un llythyren, gan bod llinell gyda ni, un hap newidyn. Mynd ar gamma draw yn yr un gyntaf, a mynd ar gamma draw yn yr ail un. Ni'n lluosi'r ail un gyda tri a ydioeg a gwara bita. Felly un
Adio tri o'r ein, yn mynd i roi 5 alfa i ni. 1, 3 beta, minus 3 beta, yn mynd i roi 0 beta. A 2 alfa, minus 6 alfa, yn mynd i roi minus 4 alfa, gamma. Felly mae alfa yn mynd i fod yn minus 4 dros 5 gamma. Am newid nôl, yn hwn, ddwedwn ni, a ni'n cael bod beta yn hafelu alfa plus 2 gamma yn rhoi ni 6 dros 5 gamma. Felly mae alfa yn minus 4 dros 5 gamma, mae beta yn 6 dros 5 gamma. Os gosodwn ni gamma yn hafelu 5, gewn ni fod alfa yn minus 4, beta yn 6, gamma yn 5. Felly mae y fector yna yn perpendicular i'r ddwy linell, cyfeiriad y ddwy linell. Ni angen defnyddio'r fformula yma nawr. Felly dyna beth sydd gyda ni, dyna A a B, dyna'r N, wnaethon ni weithio mas. Felly ni angen defnyddio'r fformula hyn. So B minus A, sef y pellter rhwng A a B, plus dot gyda yr N, rhannu gyda, cymeriad y positif, achos ni angen pellter, rhannu dy maint y fector N, sef ail isradd, defnyddio Pythagoras, yn y fyna. Felly y 2 llios i minus 4, plus 4 llios i 6, plus 5 llios i 5, yn rhoi 41, a ail isradd 77 ar y gwylod. Felly, pellter perpendicular pwynt wrth blaen nesa. Pwynt gyda ni, P, U, V, W, sydd y fector safle pyfach, wrth y blaen sydd yr hafaliad, hafaliad y plaen yn y ffurf yma, a dot n yn hafelu alfa. Mae gan y plaen y normal n, n yn perpendicular i'r plaen yn unrhyw bwynt. Mae'n pwynt pe ni angen i pellter. Os gollwngwn ni perpendicular lawr i'r plaen a gael o F troed y perpendicular, A yw'r pwynt sefydlog. Ni'n gwybod bod e ar y plaen. Felly ni'n gallu dod o hyd i alfa. Felly A dot N hefyd yn haflu alfa. R yn unrhyw bwynt ar y plaen, dot N yn haflu alfa. F yw troed y perpendicular P o'r plaen, so dyna'r pellter ni angen. Dyna'r triongl gallwn ni ddefnyddio, P, A ag F. Mae fe'n triongl ongl sgwâr, 90 gradd ar y gwylod fyna. Os mae A, P, F yw theta, hynny yw yr onglem rhwng N ac A, P. N yn mynd i fod yn perpendicular i'r plan. Mae hefyd fyna, N ac A, P. Felly mae'r pellter ni angen yw PF, sef A, P, cos theta troma ni agos i'r ongl. A ni'n gallu rannu, llosi top a gwylod gyda'r enyn er mwyn wneud y fformula hyn i weithio. Felly A per cos theta oedd gyda ni, llosi top a gwylod y N, mae A per llosi maint N, llosi cos alfa yr un beth a lloswm sgiler A per gyda N, a rannu fe gyda maint N. Felly, ni'n gallu gweithio mas A per wrth gwneud minus A plus per, fector safle A plus fector safle P, a gewn ni hwnna, felly ni'n dod i hwnna nôl mewn mynd ein. A ni'n gallu cymeryd P dot N, neu A dot N oedd alfa, felly P dot N minus alfa rhannu dy maint N. Mae hwn nawr ten, P, yw fector safle
pwynt pi, lluosi dy n minus alfa. Yn lle pi, roddwn ni mewn y pwyntiau UVW, yn lle n, roddwn ni mewn y pwyntiau n1, 2 a 3, minus y pwynt a dot n, sef alfa, a ni'n cael lluosi hwnna mas, a ni'n cael y fformula hyn. A mae hwn yn cael ei roi i chi yn y llyfrin fformula, lle x y z yw'r UV a W yna. Hwn yn cael ei roi i chi yn y llyfrin fformula. Felly dyna'r ffordd mae dod o hyd i'r fformula yn y lle cynta. Sy'n rhaid cofio fe mae'n cael ei roi i chi. Enghraifft. Dargafyddwch y pellter perpendicular wrth y pwynt a'r plan yna. Felly mae'r fformula yn cael ei roi i chi yn y llyfrin fformula yn y ffurf yma. Felly dyna'r n. Mae'n ddod o hyd yr n yna. A dyna'r pwynt. A rannu gyda maint yr n. Felly ni'n gallu roi yn lle y pwynt yr x, yr y a'r z. Felly 3 lluosi 3. Minus 2 lluosi 1, minus 4 lluosi minus 5, minus yr 8. Dyna hafaliad y plan. Minus yr 8 a rannu gyda maint yr n, sef yr n yw'r 3 minus 2 a'r minus 4, heb yr 8, ar y gwylio, so maint yr n yn unig, a ni'n cael 19 dros ail isradd 29. Tri cwestiwn i chi drio. Byddai'n daliwch y fideo a gewch yr atebion yn dilyn. Felly pellter rhwng dau bwynt. Mae hwnna digon roedd. Pellter rhwng pwynt ar plan. Fel yn yr enghraifft diwetha yna. Pellter rhwng y pwynt yna o'r llinell. So drychwch nôl. A wedyn y pellter llia o ddi wrth y ddau linell un sy'n sgiw. Felly dyliwch y fideo achos mae'r atebion yn dod nawr. So dyna'r ateb am cwestiwn 1A, cwestiwn 1B. A wedyn cwestiwn 2, yr ateb yna, a cwestiwn 3 yma. A dyna ddiwedd y fideo ar pellterau fectorau 4.